yw Rhondda Rebels, y Treorci Trojans. Ni yw arogl y goedwig, a'r Gymraeg dan wyneb y pridd. Ni yw'r Bopas a'r Butties. Ni yw Dreigiau Cymru. Ni yw rhai sy'n gwybod taw cewri sy'n byw mewn tai teras. Ac ni yw rhai sy'n mynnu dyfodol. Rhywle i warae a werthin a thyfu'n hen. Heb ofn llifogydd. Ac afon lân sy'n canu'r dydd a chanu'r nos. Ni yw'r dyfrgwn sy'n waren yr afon a chynnyrch y pridd ar y bwrdd. Ni yw'r wên ar wynebau hen ddynion a'r oelan sy'n hedfan i ffwrdd. Ni yw'r pysgod a'r castell a'r perci i gyd. Ni yw'r plant sydd yn gwarchod dyfodol ein byd. Lle mae'r tywod yn felen fel donuts o'r ffair. Lle mae'r ffrindiau a blodau a gwenyn a gwair. Lle mae'r golau'r arcêd fel haul ar y dŵr. A'r broniau yn y pellter a'r gwlanod a'i stŵr. Pethau bychain fel hyn yw'n bywydau ni'n gyd. Pethau bychain sydd angen i newid y byd.